Nguchi tsesangba sangreba anyüh. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba limih khütang müirole, trorole, hütsü chah lakehnü ihsa limih zikeh tsichoba khütang nü atsenü ngubeko ihsanü. 1974-5 la ihsa Sangtam limih la tsi ade light hi rocho ihnü müdhele. Ako hütsütade tsidong külüprü ro yanglila pümnü arüh tsidong külüp tsiko, yanglila tsi connection jüko, ako ihrü kula miyochonü bulb jümüyo tsi tharere nü nguba bulb sü yojüba tsi akhudi roba nyümong ihrü müyangrü ihrü bulb TV yaba tsü mükangtiba tulanü khüta biro tuoba minute münga thüro nyeka thingchoba ihnü münüchare. 1974-5 la tsi akhudi rode light. Adesü hütsü roba khanglang tu mülüm lide landline tsüla town la lirüla hita du bichiroko. Tange 1995 la India limih lang, India lang mobile handset hi ihsa India lang 1995 ko rochoba ihsa apümnü müdhe lile. Ako ihsa Nagaland la 2003 la akhudi BSNL SIM card bichinü mobile roko. ako adela hütsüri mobile, Motorola ta, mahkhang ya lang papa, adrong ya bichinü khutsiko, ako chürochoti. Hütsü khodinü, limih zikeh khüdubinü, chünyang shomang, adesü ihnü, ngulile, mobile la, adela hiroh-i projector mütsata. Mobile la projector, ihsanü light virü chibasü, projector, nünü amüla thingya khangla screen, projector du, avisa la vikebanung mobile, ako nü YouTube mahkhang tu thingyarünang, apüm thingbasü, chürobeko. I nengdang asi thsanung, nührü nengdang la müdhebeba linung, ta ihnü asi nguchichoba. Projector mütsata apo mobile la dunü adela TV chüroh-i projector tekehba screen amüla thingnung thsa chürobeko. Hila azangzang tata yorübai tange limih tsü khükhurü zikehbeko, khükhurü standard kangbeko, inge müipho kangbeko, khangla. Chünye changdanyeba tsü, yutsila khütoi zikehchorü. Jisu Khrista müiba la khütoi zikehchorü. Dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü yu khüdu, chünyang ihrünü khiba, azikeh 6, arüh 5 lanü 9. Mathi 22 lanü throcheh changdanung, bekhyah khikya khyobade nünü ihrü drongba sure ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Chünyang nührünü khiba, azengtacho sü thali ihnü hita khinung. Azikeh 6, arüh 5 lanü hita khichore. Deuteronomy chapter 6, beginning from verse 5. Abüdongba nü Tsingrang, nü lasih apümnü, nünü apümnü, nüre apümnü müing. Ihnü chünye jüba yuzeng hi khodesü tümüchah hiri, nührü tsuzarü te dong, nü kula lide ko rachide, kyashang lide ko nguchide arüh te hiri tsü dong. Lümkehnung hiri tsü nührü kheh chah ko kihkhang chah rükeng. Nührü tati ko kukhang chah hiri tsü thrükeng. Abüdongba yu yuchirü abinü alaa müwajüng. Hichah jükehko Abüdongba Jisu Khrista müinung. Hichah jükehba Abüdongba Jisu Khrista chah nünü yutsiba tsü, khüi tashi yutsicheh liro. Kang hi tu yutsiroba tsü turo yo, khüiba jingdang la nü pümro, yutsi tsiyaro, hi khunü ihnü nü te chodanyüre. Ihsanü yutsiba, Tsingrangba müinung, ako ihsanü yutsiba, Jisu Khrista chah kha müreba, aparü apümnü pehjünge ihnü la khodesü müpehjü, ako müreba tsüba, yutsirü akang, khüdu khüdu lile nü, ako nü bekhyah lanü, Christian yutsirü kangchoba mah, tange turü chahnü roba yutsi ahirüti tue. Hütsüeko, Bible la Khrista müinung, ako yutsila tingtingnung, ijete yo liba, chünye tashi, khüi tashi la, nünü yutsicheh liro. Yutsirü adrong, ihrü dikehrünü nüba. Tsingrangba chah yujeba tingting mümüre. Tsingrangba chah yujeba tingting ting mütsehcho münguchicho chünye tingchehre. Ihnü hiba yunü külüpde, ih kang apümnü yorüta sangreba khüdu thsanung. Ihsa lithro la kang mükyeba müngauba adela ro tseyale. Tange ihnü Tsingrangba dikehroba tsü, ih nguchila ako ngunung nengdang. Lithro working calendar ako anguchinung tu yobaro hütsü fulfill thsanung, ako ih nguchila ako ngunung nengdang müküpba tsü ujen thsadade ih khyang ngusohko ako hütsü labi du mah. Khrista chah chingkeh liba ako Khrista müiba tsüla azau keji mücharo ih. Hütsüeko ih nyümong thanyangba keh, atsaba yüpjila, kyashang yüpchode, ih lümlong apümnü, ih lasih apümnü ihnü lümthingba tsü, kang hütsütoi dikehroba, ih akang hi tu thsayacho. Kang hütsütoi, mükyeba münga, milang chingyuroba, ih santi yutsila, shashap tata, lango khürü thsa khanglang khülube, shelibe, tu thsachore, ako khütang, phamüling lümcho, ihnü chünye, changdarübai. Khrista yola dikehrüba mah. Khrista yola yudsirü khüdu kyo tserüba du mah la Khrista nengdang dikehrüti tue ihrü tsü. Hi te nyimenü. Khrista yola dikehba ko Khrista nengdang dikehba papa ko anyüh. Hütsüeko ihrü dikehrünü ihnü nü konü Khrista nengdang dikehrüba mah la ih tsü Khrista yola dikehrüba mah. Khrista te aro, ih Reverend Thridong, Khrista te aro tsü tu tu nguchinge tu thsange apüm tsü Jisu ihnü hita thsange le khüta. Jisu ihnü hita nguchinge le khüta ko Khrista yola aro dikehrüba mah ta Khrista nengdang nguchirüba du, dikehrüba du. Khrista nengdang yudsirüba du. Khrista nengdang amübürorüba du. Khrista nengdang dangkhidangnangrüba du mah la Khrista yola mahba yudsirüti adrong chünye ihsa yola lile. Ihsa du mah, tange ihsa Nagarü, Sangtamrü, yudsirüti Khrista nengdang du mah la Khrista yola yujeba yudsi, arühnü yudsi, shangrü thsachehchoba, ako abi te aro tserü mühle he ko ihnü rangcheh ko, ako süre ko thingte mücharo. Hütsüeko ihnü müiliba ihsanti, chünye dinü dikehba, nührünü khüta nyümong thanyangba keh taku kala ih müicho. Nührünü khüta ite tu atsa nguchicho. Nührünü khüta ih müsi kyangnung ko ih longri phamüling lümtanü lide ih trocho. Nührünü khüta ite aronü lümtanü apüm la aro tsero. Hütsü kyo tsünü ko hütsü tenü ala nü müibong Jisu, nü khümchobong Jisu te shangrü thsachehnungba, aro tsehnungba, Abüdongba Jisu Khrista nengla nüte kihchire. Khrista nengdang la müküp nguchirübai. Khrista nengdang la müküpjürübai. Khrista nengdang la nyükhejürübai. Khrista nengdang la lüpchola mütrah müringba yarübai. Ta Khrista yola nguchirü mühlere. Khrista yola nguchirü mühle. Yujeba Khrista yola nguchirü ihsa yola kümüteo. Throchehnung Jisu roba yangchire langla imi müzehnung tsao. Ai kya tu zehnung tsao. Hütsüeko ihsa apümnü Jisu yola dikehnung, Jisu yola amübüronung, Jisu yola vüliro linung. Amüwanung tsü adiu tsü hütsü. School, college, class lang würübai. Akola absent se mütsa, absent tsü mütsa jong ta lesson la se münyicho. Nü absent mütsarü tsü, achingurünü fine sü mükhenung, turünü sü aya, absent mütsaba wüdu wole künyangnung. Tange nü lesson la münyicho. Kang la khuzi berü. Hütsü mükyonung ihsa yudsirü kang. Khrista te aro mütseta shila. Khrista te aro mütsata shila. Azikyah azarütinü. Nühnü tunang lije khangla ihnü lesson khijünung. Nühnü hütsü lijeba du ih school wünung. Apu abükyü nengdang eba mülüm ta tunang lije khangla, ih khyang je khangla, hütsüba du ih school wünung ko yocho kyo. Ihsa yudsirüti akang. Khrista nengdang akang linungba, atsata amüra. Tange Khrista yola linung tsü adiu ere, Khrista yola linung tsü. Hütsüeko, amübürorüti, nü Jisu Khrista nengdang amübürorü. Nü Jisu Khrista nengdang dangkhidangnangrü. Jisu Khrista nengdang thüre nohlüm amüküp amübüjürü. O Jisu yola amübüroro. Chünye amübüroba tsü Jisu yola amübürorü nyü khüto yo. Jisu nengdang amübürorü khüto yo. Papa ko anyüh. Abüdongba Jisu Khrista jingte nühnü throchehng, ako Abüdongba yola rongnü. Abüdongba yola dangkhidangnangnü. Abüdongba nengla nguchinü. Abüdongba jingte yuje la ako ngunü ai choirti. Nührü hitoi khi atsa tsü. Yudsirüti apüm nührü khi nyinyerü amütsi. Nührü YouTube khüta chore choir nü khi nohlüm mükheba müthehchangre ko yorü adrong. Tarik sangre romang anyi zelang wü tapa lithrola nührü nohlüm khenung. Khrista nengdang nührünü khi thsarü, Khrista yola nührünü khi thsaro choirti. Khrista yola nühnü khi thsakhangla. Khrista yola nühnü nohlüm khekhangla. Khrista te aro nühnü hiba khi tsü thsakhangla. Nühnü thsaba khi tsünü. Anyichorüti Lasih king thsa mülarüba. Ta Khrista nengdang, nünü thsarü thsakhanglang limih shutsa la tueko choirti. Khrista yola khi thsanü. Khrista yola, Abüdongba mübünü, yutsirüti. Khrista yola tsehcho dunü ihsa amüwanung ngunung mahla. Khrista nengdang yarüti, nünü nguchi atsa la hitoi nguchirüba. Sünüsü mülang jünungba mühle nü te nü nguchi atsa ngu, tange Khrista nengdang du mahla, Khrista yola, yujeba lasih kingnü. Athongcheh khyaba tsürü, adrong müngureko. Tunüo ihnü müngureba khütaba yuzi jüchehro, lili yanü ihnü rangchehre. Ihnü ite aro nguchirü, ihrü thüre asang te ipu ze yongyaba tsü, Khrista yola dikehrü azauweko. Khrista nengdang dikehrü, iyo nguchi ako ngunung, ih amübü nünung, ako Budhbar Honibar, khingkurü amübü, youth amübü, mahkhanglang. Kukhidinü tsite, mahkhanglang kukhi ko thingte, hütsü ih nguchinung, Khrista nengdang nguchirübai, Khrista lithro nengdang nguchirüba, ta ihnü hütsü nguchiba, ihnü tsingyuba, ihnü nohlüm khyaba tsü, Khrista yola mahkhangla. Alimih apüm jingchoba, nü akang müjingchokang, akang müli tu jünungre. Khrista yola dikehnung, aro dikehrüti. Khrista yola tsehnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, limih zikeh tsicho thingte, khüdupinü limih tsü zikeh zikeh tsi du tsile, ako limih zikeh tsicho kyo, nü yutsi zikeh müliore. Limih zikeh tsicho kyo, Khrista müiba la, nünü zikeh tsi müliore. Rong ihsa la, Khrista müiba la. Jisu Khrista te shangrü thsaba la, abi te chingkehta yobaba la, ai kya mülichinung. Adela ihsa kang yareba thanye, alümjinge ko. Kang asang likhonü la thanyang jubilee mongnung, kang yareba thüro thanye, keh tsü prime time. Nguchi atsa, nguchi adela lüpcho la atsa. Ihrü nengdang prime time khuzi beko adela. Hütsüeko Khrista yola amübü ronung, Khrista yola nguchi atsa nguchinung, Khrista yola yuje la ako ngutsehnung, ihnü yutsirüti te chehchore. Sünü du müyo, tangi nünü nguchi atsa nguchiba tsü, Jisu-nü müdhe lile, lithro record la zehle. Ta hütsü Abüdongba Jisu Khrista jingte yujeba lasih kingnü nguchirü, o aya thsachonü. Tangi müya müla, tangi sü atsiba la. Dikehrüti khyang anengse jüba nyümong amübü hitoi jübülung ko kangba tenü ala adrongngu. Ihrü künyangta lithronü changjüko. Ih nyümong hütsütoi thsakehba lide nührünü hitoi aza azi apümnü mükhilong. Sünüsü müko thingrü mühle, lizanü likapnü ko thingko yonung müko, record thsanung müko. Hütsüri nguchi atsa tsü, Khrista nengdang nguchicho, o Khrista yola nguchicho. Abüdongba-nü Khrista yola aro nguchiba. Tu chehchoro, tu nguchiro, Khrista te aro nguchiba. Hütsü thsadarü thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista te yujeba amüinü nguchinung thsadale. Khodenü Khrista yola nguchirünang. Khodenü Khrista yola dikehrünang. Khodenü Khrista yola amübü ronang. Parü mülang müyangchinung. Khodenü Khrista yola tsehnang, nü khodesü zichoroba müngunung, tunüo Khrista-nü nü control thsale. Khrista nengdang mah, ta Khrista yola nü nguchirü tsü, ihnü i kurümrü te zichoronungba, müthingyatanungba, tusü mühlere, ayonung tusü mühle, kurümrü tsü ipu roh-i müirüba, kurümrü te yu amütsa hitoi yonung mii aya. Jisu-nü ih müyapapa, Jisu-nü ih hitoi müipa, ihnü Jisu müipa, ihnü adesü i kurümrü te hiyo, hita thsao, kangko bekhyah akhi kya nengdang, ihsa shirüta lirüba, nyümong khüdula, müli pehnung, münguta pehnung, Khrista yola tsehrütinü, yongkha müyongyanung, tunüo Khrista-nü yola tsehrü tsü, Khrista nengdang, nünü khode, yongkha müyongro, hütsüla limih shutsa. Ta Khrista yola nü likhang la, nü yola Khrista likhang la, nünü amütsutsuba tu mütsunyanung, yuje la ako ngunung lo mütsa khyajünung, hütsüeko Jisu Khrista-nü abi kangli roba khanglang, Simon tsurü Peter, nünü ih müirü mah-o, ho, Abüdongba ihnü nü müire, ihsa ndi kang. Nünü ih müirü Peter mah-o, Peter. Hore, ihnü nü müire. Jisu müiba lanü khütoi süre khüdu yaro. Jisu-nü nü müibeko, lichehbeko, Jisu müinungba adila nü khyang jo lile. Nünü Jisu müire ko yokhang la kang tuepü amütsaba langla tserore. Nünü yujeba Khrista yola dikehre khanglang nü tuepü tsamerore, nguchimerore, tsumero, yongmero, chomero. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi müirüti te Peter te isanti kang. Isanti kang ko yoba atüzü aro lirü te Reverend Thridong, nünü ih müire mah-o, ihnü yonung, ho Jisu ihnü nü müire, isanti kang nü. Dimapur la liba Sangtamrü yudsirüti hiri. Sangtam yucho hiri müinü kang nü. Akang isanti kangba ih khyang nyümkehjüba, ihnü Jisu müire, ho Abüdongba ihnü nü müire, isanti kang. Kang tuepü ihnü nührü mütichinung. Kang tuepü ihnü nührü te yu amütsa yonung. Kang tuepü ihnü nührü te arorüh kangnung. Kang tuepü ihnü nührü ningchanung. Ihnü tuepü nührü itsunung. Jisu-nü isanti kang ko ite yo lile. Abüdongba ih yola likhang la ihnü atsa du tingchehnung ere. Abüdongba nü yola likhang la nguchi atsa du nguchingenung tunüo Abüdongba tsü nü yola li mütorü aro du tse mütorü Khrista müiba lanü nünü khodesü tüzanü. Abüdongba Jisu Khrista chah tingkeh abi te aro tseba la. Ai kya zikehnung ihsa la. Ai kya mülichinung. Tunüo ihsa bekhulang lang khütoi tsewünung nang ayonung müko. Azi kya müliba Abüdongba te yuje la akoh ngutsenung. Achangka tsü azikeh thüro arüh münga lanü taku tsü sü ko tsü müthi thüre arüh sangreba thünye la sü khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko hila Tsingrangba yunü yoba tsü hita lile. Nünü khiko chünyang Abüdongba nü Tsingrang nü lasih apümnü, nünü apümnü ko nüre apümnü müing. Abüdongba nü Tsingrang tsü achangsho 50-50 mah, tanyesü Abüdongba nü Tsingrang tsü nü lasih apümnü, nünü apümnü ko nü lümlong thosha apümnü müing. Ako hiba müinungba tsü nü bekhyah la du mah ba nührü tsurü shümtsurü chi müiwünungba, nührü kihkhang chah, nührü kheta chah, hütsü trah yobang, teke yobang, ako yo lile, Khrista müiba lanü, tüzanü he, yudsirüti tüzanü. Abüdongba nengdang nguchi atsa la khütang nguchiba, Abüdongba nengdang khese kyase nguchiba. Akang müli, akang müli, akang müli, nünü sü tu jünung. Akang müli jünung müliba. Ih Reverend Thridong hitoi müküp nguchi, müpüm müjo nguchiba. Khrista nengdang. Yaba Khrista yola münguchikhang ninglang yanglih müjingchonung. Hütsünü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te hiba yunü yoba tsü Khrista yola ihsanü yujeba ihsa yudsirü Khrista yola tsehnung. Khrista khyang khaku jüjünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü yo lile, hiba shangnü penü tu ijing ringtrare. Tange arüh lasih ite ashu zako. Khrista nengdang nguchirü adrong, tange Khrista yola nguchirü azikyah tu. Khrista nengdang dikehrü adrong, ta Khrista yola dikehrü la aikyah tu. Khrista nengdang khitsarü adrong, tange Khrista yola khitsarü la khütang mütsile. Khrista yola yudsirü, yudsila alaa zikehba, yudsila aikyah thimüsuba, Abüdongba müiba la ihsanü aikyah külüpchiba. Nührünü nyümong thanyangba milang khüta ih müicho, hütsütenü alaa Abüdongba müinü he. Ihnü nü thali müi ihnü jülinung ikheh shahe. Atingeko. Tange nünü itenü Abüdongba Jisu Khrista alaa müikhang la, abinü la ninglang yanglih chinü nowünung, ako nü tsurü nü shümtsurü chi, abinü nü thingejünung, yo lilenung, Khrista müing, Khrista yola tsing, Khrista yola ashibülung rong, Khrista yola dangkhidangnang, Khrista yola Bible khing, limih shutsa la thali, Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Nyümong khüdu Khrista yola tserüti achangchinü wünung. Nü Khrista yola mütse khanglang, Khrista nengdang dunü akang likhangla, nü tsetse khehpehnung, ako amütsa mülipehnung. Hütsüeko ang. Nü jangjang khothing, nü akang turoi lirünang, ihsa müjang yanung. Mükhurangnung, amüi sanü zadi, mükhurangnung. Hiba amübükuh ko hiba lithro la, mahkhang la nü lithro la, nü yudsi mung roba kang khütoi nang nü pu nü bekhyah nü müdhe lile. Nü lasih thsamülaba kang khütoi rorünang nünü müdhe lile. Khrista nengdang akang lirü, Khrista yola, nü tsero akang liro. Nü jangjang thsatsang, atsa tsü phamüling alongri lümdanü papa ronung, tange Abüdongba Jisu Khrista yola tserüti khodesü lang müthramaba achangchinü abinü khümcho khümki ninglang yanglih chisohnung. Hütsüeko adesü atutinü dikehba Khrista yola künyangnü nguchi atsa nguchi dikehnung ihsa müjangnü dangkhidangnang hiba amübü khangdire.